Iem kang burak keling apan iem arpu pen pasun pon vek nang jipusi so dak pen mang pon. Kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Khorsing terang apan Karliani hamran along tame chikimopon. HDP along AFP Chelsea song hin pen Karli tang bidasing lek theapan chikimopon. Trok kebronar kebang deng Karbi Anglong Autonomous Council kikicheng ACEM Karli tang Khorsing terang Karliani kachikimopon. Kedam tangarni iem kang burak keling perang kiapan arlo ke dua song men pen ke patipon la pen kapin rempon tabajok Karbi Anglong along perang ke klembang pubang piatum aning honduk la pen aning oi it pen si non putame donang lo lason si prek jam along perang kiatum an pen si tame CM Dr. Tuliram Rong hangapan iem kang burak keling apan iem arpu pen pasun pon vek nang jipusi chuning ripon la pen West Karbi Anglong Press Club hin pen si tame pin pura lo tame pi pajer pon lo Lason thak si rong rat lapen habia tum pen setame iem kang burak keling apan ke ang hoi pen pasun pon vek nang jipusi ningalam cipaklang pon renti hamren pen rustomik ti nang kelo birta Malong News dulu dak song ni dak dulong lo la sila so bangken ni tuma hin ban badeng ni tuma song pen tue long ri ni pen setame la lang li abang ke la so bang ki pu chok ke si alang li ate krang ke tum ke birta chala penjitang atum tapi narang li kerap singenang ye poros kami arang li langsung kipu yunu dak talang tu ye ukur ponti u arlo do song arang li pu bangga bakai chokke sini lijin menta pulau lijin beda arang tumpan arang li pan pinrem lo tapi arang li ke iem ben stami non ke do bom ke tadi bom sa tuliram rong hang ia maka hepe apa anda dili juni ilo alang li pagi ia martu pen pisuli pusi lilin pen pisuli lapen four wheelers and democracy aron karkano busili pukoi lapen ini bangke lahelo hedi nilihin pen kaprek alang li phan lagi pulam kali lo la badu sita la so system bangai chokche busili buji lapen pinangan kiongdung media abang pubang pitum pan la son lang e joy pipe lapen extremist terrorist pugi pu bangke lage chok chip piglo la pen la sona bang pu tumapan mane Karbi Anglong media chot kali asam media sta alang li phan bang la so karyu kadogo bang mane pekom social media long abang alang li phan pekom chat sekimi mana alang li putak news tok pi pedana news la son o ko alang li phan pudat kali lo kapre bang phan la son media tu man kilang silet media tu man kang ton kapre mondai bang alang li phan totally masih media pen mane stop check abang sekimi non dili tu makamat ha bangke alang li ke em lo em abang puyong si perangke phani putang lo pulatan ke on behalf of AKEC made Karbi Anglong Autonomous Council pensi dili tu kang check lo pusin tu mathalo tangte nali alang li phan arpu pedo nang puma mate arpu pen hek jok nai puma nali ki puji la bangke ni exactly la sobu thak bangke pan klar dak pen ni thek arpu pen vlog ni arpu pen hining pula bangke yadno sita ke chok chede bang phan ke action bangke do sakimi Karbi Anglong Autonomous Council KCC kia CM Tuliram Rong hang pusname je alang li tim Karbi Anglong alang li hin alang li ke yapon political party a songpen alang li kadogowe lason ka putek ki putap ki pupen po bangke alang li sisteme la so putak bangke charju sikeme action chen sikeme ahok peda bangke pudam lo pulte therak me lam lo la bangke alang li nut Karbi Anglong Autonomous Council long man peng gitu iem pinat nasi alang li kupine pu normal ahut si alang thang the choche junje ahut si alang kaninge puson te komat ne kupine akichok che komat ne apherang ke tum ke claim aning ke dog dunde halason ke dok kok si alang laso intention ke pensi kaningje ma pu ili tum mat habame sita alang kangri kangkrang pena bangke la bangke nili ninge kang tung bang alake aot adur si ke memelo busini ke direct ninge tung ati lahai ke kache panang alam kali
Perangke pulote is a 4 pillar of democracy lake itum dip thai ave beng thai ve lake itum constitutional long masih ketok ang media pulote lake itum democracy long 4 pillar pulote halapan man ki pining bang kenang sot lapena hoklo perangke tum ta non itum Karbiang long along same perangke ching thur piglo hala sulong indut bahini ke chok che dui mene sita abang pu han si alang li punang ya polo sita perangke tum extremism son arlo song tum son pukipu abangke lake nili hin kamat hadera bangke lake ningkang samse nai ang tek possible atheke perangke tum aja kongke methang logo lapen ke alang li tum kam ke rat asai pen ham thang along tum kupi aki sung kupi ake mesi ke tum hala hai ke pacheta ka kam latung ke hile kaman ki ot pen ke ther ke de hap ta ho mate ingnam along do pensi khai phan ka che song pidam bu alam kali ahok extremist atum ta itum Karbia khai phansi ke claim lo hok lo lang tum ta ke no gali stame perangke pen extremist aphan ke pangbar dam la bangke ke non nai alam lo bang sini lipulo la silason abang pu aphan ke nili kachuning ri bangke Karbiang long ke cari pon tum CM ke hai alang li ke kanghon pahoman kadok ko we phanta kibi kithi lang lek kidu ke plang lang lek kadok ko we phan kanghon pahoman apot lasi perangke tum non aning honduk abang alang li tum aphan aning kapang sami bang mesen decision enai pusini alang li phanchuning ri tangte kambora killing ge ne henlo hele ke otcheng abang Karbiang long ke pulo bang so puthang nang lihin men kopi sibu po la bangke nilita kaya nokbe po bangke non Karbiang long Thomas Council long dudun kok lo masih ili itum nokbe son itum khok nang posita ke damtang jitu alang phan lason kaya parman kar japon hele ki odun hayat pu abangke nili la bangke ong dong arat ke chini ne dalang posila so long bang nili comment ping tung tedala Parokresir kebra troganingkan khorsing terang pirthena hachelo lapen alang likai dote ka hutsi Karbiang long district tame palong tekanglo sonsi CEM ar putame alang li sikedeng chengabang phuiglo alang li parokresir kebra phosengkan phaikuni inkoranar kebarni bangso pirthe penche otekangsi sangte chendam joilo Nijang Karbiang long district ahempi Hamren branch secretariat asai hemalong khorsing terang phaningkan trokebra narkep karli ke chok arani pacheton dun pen so cheng constituency MSC hatching rong par hin pen japon linsi ada por phainer kep apor malom pen khorsing terang amir baria long milur kai pon si chikimo sai dengpon Bangsualong Emle Rupsing Teron MSC Hatching Rongphar Nijang Karbiang long district press club ame phu Daniel Inghia tumsitame milur kaipon Bangsua phi Dhorom do anpen mas prayer pamanpon Khorsing terang akaya lamo OSD Sonasing terang hin pen sirara phan than pachinipon Lo Charlio somara tumpen khorsing terang arjan kihlapen karju ki thaka sayalong nong ekelong duna toma phan nong etame pajirpon Bangsua phi manpeng ke do tumpen tame mesen alam che than chemum pon si kebang GR ni tame la pusona sayalong amulo kachetong kachepong thunang jia phan tame rara phan than pachinipon Aluhiaman Pengpen MLA Rupsing Teron Socheng VDC Chairman Joy Singkro Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso HMB Vice Chairman Lahore Singkro MLA Rupsing Teron Achar Basapi Timungpi KSA Head Branch Amepu Timuthi Rongpi KSA Hamren Regional In-charge Secretary Prasanto Intilapen Pregjam Hampangasong Anparta Pregjam Racharya Song Tumsitame Chitongdun Hamren Pen Rong Check Kachelenga Towar Kadukave 117 crore ice cream Prabjin Pen Saike Pangcheng Ponjia Pan Contractor Pantame CM Dr. Tuliram Rong Hangpen Than Pachini Pon Erlolapen Labang Swalam Patepek Pulotia Metang Sia Daichi Enang Kok Popusi Rada Pan MSC Hatching Rong Parahin Pen Than Pachini Pon Hamren Pen Rustomingti Nangkelo Birta Malong News Labang nang letum mesen lo kedam tangan kami ni litah pihak pen khorsing terang lepunoi Samson Singh ti lepunoi labang so katalon kada don bok pen amit bataitin mane apong tin mailong na mele tum ka chitong luhi sarpo dum kai ta ningje je kopia posi munit ka chitu kom hek lo la silabang ni li kechuni rigang tung ma le tuma CM sar Dr. Turam Nohang Phan ni li tamek dampo chuni pon pon la pen dak Prai official atau bangke holiday tin kok po lang letum la hem chidam rong ti sidame Karbiang long Thomas Council pen kapathik pon bangke alang letum phan hem chidam mo po bang kali pothe khorsing terang ke chengsia CM lo alang li phan kichiar ni le punoi ma alang mahang thek chuga ni le punoi letum dak staff pen dang lok EMCM atau mana me je alang letum phan anso se kar jong ningreng me mate letum phan ahir jumik chu hang dun rapen nak po bangsi
notice bangke kepi holiday bangke pi setame prai officer atau bangke ang tonamat kali saja atau bangke holiday cetin kokpo lang leto metang ke do bhaji cingoti la so pathak ni to CM sarpan ni chuning ni po ke bangi apong bangke anso se ang ton officer teman dame cooperation mane alon bilon chipi pen rengdok reng ni anso se alon people ni bhaji ni ini kono that West Karbiang Long ke district headquarter lo pen constituency sekep abang putung ke daksi kira Nigeria dim lo kasi nona AC branch secretary so British upon copy side deng pon tang lo Ladang bangke ahok lo West Karbiang Long total ke constituency sekep lo setame lituma hadak difu headquarter lo same ang ton phanta ken bad dokok lo hadak same headquarter litum dakta cetong nang kok ye matum bangke la pen kaprek side dokok masih bang edon edelo la sinili phansi lituma CM sar Dr. Turam hangba na nang pin khalo la sinili bang si dak pinido cholo la pen dak branch secretariat paching thori phonum bangke litum dak kimia building ke kimponi alam do la pen secretariat complex tame ke kimponi alam do la sila hoi thak bang litum ninge chethenai chonai CM sar bang jaha ka sai bang claim pon bom lo pen prabjing pen foundation stones tame ke ponje lang lina pin khat do lo na si litum la ning kan phong bong dak hamren habar long project ching thur bang thek bon long po nona kaditang bidasing lekhe alang fan pini la so sai ke teng dong sile ka chikimo pon keduma la bang ke chokimo pon mane nili hen ga do we phanta mane hok lo litum akar biak he anok bi lo mane litum alang like ani sin litum CM lo mane Dr. Turam handame nilita don lo pen Assam government minister HDM minister Jogen Mohan tame dam lo nitum aju sami hadak pale lo la pen alang li phana bangke non alang li panong pen mukro long tame kumlin ke jalam tame litum CM sar pen pangdak pano la pen alang li hema sor pan saguri pendang lok pen sorkar pen ku pimakin nangya horma bangke litum Karbiang Long Thomas Council la CM Dr. Turam pen se cecak pono la pen pipa jir pon pokol 117 crore tado we pangrum pet pen lasi laso kontraktor pan litum CM batai lo la pen alang li pan warning sapio lo la pen alang li cipulo la non MP kilik aprang abang kela bangsu rong cek pen hamren tuar bang mane rat pan misen pen pat teroi long po se cecak lo la pen jongsi alang li jongsi ala soteng ben CM alam jongsi alang li patepek pote alang li kicok cia dai bang ke litum CM bang la bang ing sai vek ji la ban ni ning thelo Phaikuni ni phaing koronar cap ani kang sam por phai phora chete malam APHLC Bogajan L11 Borjan Constituency Committee tum chelang pet pen hidipia hi chelong karlitang bidasing lekthia phan chikimopon lasolong APHLC TRP youth president Sarsing Be APHLC Bogajan LA me phu Samson Teron organizing secretary Joy Singh Langne APHLC Borjan Akong Chun Bang Mensing Timung organizing secretary Dison Teron Lapen penangan APHLC Jali natum chetongpon laswalong milur kaipon si minit sia farman ing samri pen ningching dugmate akar jong aphan chomrong me chomrong solong kerab dun long jiaphan rana malong hirjome hang pipon dipu pen rosamrong hangnang kilo birta malong news litumhan pini dak nilitum hidipi ade 21 nong Borjan constituency ladak especially dak constituency lapen youth wing atum pen LA tum chingrum si itum kethoma budi chingrum si ladak jasimet karlitang bidia sing lekhe ladet longri longpat kaching hon pen alangli acham ke dam nang posi nilitum isining duk mate si condolence abangso program ke deng pan sinilitum jasimet nang litum phanang ke ha tasi piniladak youth wing ben dadolo lapen constituency committee ben dadolo lapen LA pen ngeneli si ame pulo posinili manche tong dono lasi jasimet nilitum Karbiang Long arat mate council atum phan kachuning ri mate kipu kangtung ke lahen lo alang litum nona por ke adai du posinitum jongpot athema bidasing lekhe non karditang bidasing lekhe alang li cheboy be aprang ta chekloyon aprang ta alang li council phan puerlu de lada ke security awe safe zone kali athema dak thengpi kang hutum ta dopik lapen apong lapuson materials ka we pena jok lapen
police atum kabe penajok mane duty ke claim hasung krung pu council phan chuning rialu tangte piniani council Karbi Anglong Autonomous Council jasmet tim Karbi Anglong ake hai tuliram rong hang ke japon tim Karbi Anglong punakok bo alang litum arju ba alang litum labangso alang li ka chuning ria statement le alang tum dengpon posante pini karlitang Bidya Singh lekheke apran damnang ni derji polo lasi non ke apran dam julo posi non ke tungge pereng thuoi ke gun elu lasi nili tum ka chuning ri bangela hello alang li somar dolang non lapen achora tum dolang a family tum dolang posi alang li alar alang le ka chiwoi julo lasi non alar bangke hemasor dolang posi hemasor phan bang boreng piponang po council sector boreng lahen lo nitum lapen nomor hinia bangke lahen lo pina tum pulo lapen hada ground report nitum visit am dela phi asona sona lam long pon lo border issue ta nang le rok lo non ke pijut ke athema labangso issue doko ka phidame council tumbang ge ingsam riason ha that budi ke deng hot si chonghong nun prong chot a solution ke pilon de non thang dawe bang megala chief minister mangalo da konrat sangma hala da ka mla tum bangalu a cm da bang nang visit alo de mukro ke is a part of Meghalaya po bang pelo ande pini asama chief minister na lo where is Himanto Biswa Sarma why he is keeping quiet ame ke jang por manon lasi ni tumge Karbi Anglong ara tumge tumar junang ko athema non APHLC ke tume opposition sidame ke claim back nang je bang ke malo polongte la ke ruling atum ruling tum beden kumalo sarkar ke chari tumsi la tumsi ajjala solution le wan ji sita lang tume si claim nahi non bang ke kidu kelak arat romhan bangge panung pon ko kason sing ke non ki sunge photum han bangge bidigang ko kason lo ande non komalo lamthi kaning je don lang lo teng pen ke komasi council long kang nima komasi state long kang nima komasi central long kang nima hala tum se ja kong lo te non ge BJP tum lo inde piniar ni anda people lo CM tuliram rong hang mukro ke Karbi Anglong along ri arlo sidolang la ke Karbi Anglong la ke 1951 ateng etum district kelong ceng ateng labang so demarcation ar lo si dolang po people on ninja hedan ako ninja he pulotang de pinya policy duma give and take a policy BJP etum aning hang ling claim long la deji give and take posita de lasi ni tum bangke la bangke APHLC ben ge che don nun delo la bangke athema la so long leke amethang a property kali la Karbi Anglong long leke la salang aning ge hang ling la poson claim tabre ke ni tum che don de la bangke lason claim that pulotang te labangke ni tumge chesong pothur parsi lapen isi alang tum tim Karbi Anglong phan esi aku nil tum ki pudun kang tung ke lahen lo non border chot kali non hoptai siang bang angbong pen la dipu railway akung ke do tum phan eviction po ke tharle po lapen labangso ke tharle ji along non ong dung akar bitum ke kebe ke chetam phan dim ke chake phan sinon ri rok rak lo lasi nil tum ka chuning ri bate Karbi arat phan ke than bang galan lo ke theke dinga tum tame ba rong asar tum tame सरकारी गांग बोला तुम तामे ला के बे के चा खे तुम भान मांगे हदाक दिम क्लोंग भाड़ा ले नंग दोजी पुसिता पीपे दे नहीं पुसी ने तुम अपील पन आथेमा तुम इलीगल दे हा के बे के चे तुम तुम सोसारे तालेवे एमे थांग में तुम सी के चौक चे दको कती दिम क्लोंग चाक पो मोला है तुम सी को पिपिना के नो क्राइम नंग क्लेम पोदाक मुनिट पिथी पो चोंग ही पो आके नो एनवायरनमेंट वन पोदाक लासी Karbi Anglong arat east west तामे नॉन हप्ताह सियांग बंग जोंग सी इविक्शन दो कोकलो पंगते ला के थारले दे ला रेलवे ट्रैक आकुंग के दो तुम के बे के चे तुम मंगो सेना तुम भान के थारले पो लासिला बांगसो के थारले लोंग के Karbi atum rong asar tum ke थेके दिंग तुम बांग बेगंग पो अथे लितुम थमे रिलेटिव के नामतांग सितामे अलंगली सन के फोनंग को निंगदुग लो लाबेन अलंगली लसन अघना पो फेको सितामे अलंगली असपो क्लेंग फान दिफु DMCS along मिथान के कॉल बपेन के सोनंग चिलांग लो बॉयफिट्स तमे नीली लदाक नीली तमे के किदो पुके गली ता मेकरेंग चोस तमे नीली लांगदुन नंगजी पु नीली निंग मथासी नीली दाम लो तमे लासो तमे चिंकी कांगलोंग लांग नीली फान समे नंग पुलांग अथि रिलेटिव बिना का पोत ओंसार मोरनीसी नंग जुइ थापो
alang nang ki puat teng plute non ke alang li mithan ke kol asupan mithan ke kol pen pelot chepon si alang li bangke rasona ghorna phodam lo se ningdu kolo nilitame opportunity ki dunai banglo sitame nilitame side oi ko jog nilitame ledun thek khedelo rasi tim Karbiang Long tum sitame cicak nang lo tema sitame lake pi vek nang lang alang li tum non relative lang lapen ahem sor dolang lap asupo bahani do sitame la ahem sor nilini han same boreng var sai pi vek nang po alang li tum tim Karbiang Long si boreng var sai pi pon pe plote komasi ke lang lang non osmar bahani do koson ni cepat thek bon nilini an vet er thek thelo kiripi bang sidamik jola la sipi vek nang pola boreng var sai ke cicak lo lake litum Karbiang Long Dr. Himant Okalisori or Dr. Turam Rong Hang Aksar Sami Pi Vekang po nilihin pangilan di curi contoh. Karbiang Long Autonomous Council pen cepatir pipon si Karbiang Long District Council Long dat pen kecengsi kikipon ACEM Karlitang Khorsing terang Karliani di Phualong kedo Karlitang Khorsing terang Aklim Somar Kijoi Amir Barialong Cikimopon Bangso ke Cikimo Jamek Karbiang Long Autonomous Council ACEM Dr. Tuliram Rong Hang Ahin pen si Japon Lason si MP Horen Singh Be MLA Bida Singh Ingleng MLA Dor Singh Rong Hang Padmasri Rong Bong terang Padmasri Dhaneswar Ingti Karbiang Long Autonomous Council Kedoan EM MSC Secretary Joint Secretary Pen Chenglok Khorsing terang Adonara Batum Tame Chetong Dun Pen Karlitang Khorsing terang Akomlina Thak Mira Puche Badamsi Cikimodun Lason si Alang Lipan Prek Jama Thoram Akuru Atum Pen Sitame Methang Adorama Kardama Kardi Pen Cikimopon Kachikimo Ajaimek Tangdera Pi Karlitang Khorsing terang Alamo Kachethan Chemum Ajaimek Pedoponsi Karbiang Long Autonomous Council ACEM Dr. Tuliram Rong Hang Padmasri Rong Bong terang Padmasri Dhaneswar Ingti Atum Pen Karlitang Khorsing terang Akai Alamo Thanpon Lason si Alang Lie Puthak Hirjir Ame Sitame Pedoponsi Ong Dong Ahir bang pi ahir bang potom jumisan ahirjir hir ponrente Dipu Pen Advenson Hansenang Kilo Birta Malong News Laso kaciwoyan je plengtang lasil Karbiang Long Autonomous Council masilitum katalon laso katalon ani kanmang da biar bang mom si tronar keran kep lo lapen Karbiang Long Autonomous Council bensi alang lipan man peng pilo lapen ke adhorom ke do ana tuma phan hangsik alang lipan akhar jong siningang song ke do pen alang ni rengdong regni itu long ya phan hempum krang pira sing ya phan hang pilo la son ta sedak pini na je tong dun MP MLA MEC EM speaker deputy speaker ka hai pen chenglok atame dak tok bang atum hirjir atum pen chenglok dak Padmasri Rong Bong terang ka hai Dhaneswar Ingti ka hai Padmasri alang tum na je tong nun si alang phan akhar jong rengdong regni itu long ya phan siningang song alang phan ana madong pilo kata wai panta Thongkep Rapliang Deng Inter Sub Junior Volleyball Competition Surihini Ra Ingkora Hini Aparman Tirika Mame Kisengpon Phaikoni ni phai Ingkora Nar Kebani Arni Tili Por Phai ke Thoma Por Malompen Kebangji Matijong Cheklo Thongkep Rapliang Deng Inter Sub Junior Volleyball Competition Surihini Ra Ingkora Hini Bokojan Sport Association Batu Aklamalong ke Paman Pon Japan Bokojan Sport Association Pen Patirpi Ponsi Bokojan Sport Association Uditiram Hulalong Tirika Mame Sengpon Bangso Tirika Mame ke Sengpon along Alihia Man Pengpen Karbiang Long Autonomous Council MSC Madhurjo Dhekial Phukon SDO Civil Anup Kumar Brahma Bokojan Municipal Board Chairman Binod Shah Bokojan CCI HOD Vipin Kumar KSA BDC Mephu Raju Ingleng Bokojan LAMS Chairman Ken Singh Phangcho Hanjalangso Press Club Amephu Klengdon Terang Lapen Bokojan Press Club Pen Chenglok Penaan Kithekiting Tum Chetongdon Bangso competition ke padut ponjia phan matijong acheklo ni phai ingkora truck silapen ingkora narkep lani thoma pharman arni pathik porno bangso along bang pharo pho bang phu bang phi sociatum chepate dunji mesen pen ke claim ke dam ponjia phan tirika mame sengpon hanjalang so pen rajib sarong pina kelo birta Malong News Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.